Шупашкар 550 ҫул тултарнӑ тӗле хулари парксене тирпейпе хӑтлӑх кӗртеҫҫӗ. Вӗсене юсанипе пӗрлех ҫӗнӗ чуччусем вырнаҫтараҫҫӗ, тӗрлӗ пултарулӑх кунӗсем йӗркелеҫҫӗ. Лакрей вӑрманӗпе Николаев ячӗллӗ паркра хӑнасем валли кӑҫал мӗн ҫӗнни хатӗрлеҫҫӗ, Елена Дмитриева корреспондент каласа кӑтартать. Лакрей вӑрманӗ хулари чи аслӑ парксенчен пӗри. Кунта ҫулталӑк тӑршшӗпех пин-пин ҫын канма килет. Паркра юсав ака уйӑхӗнчех пуҫланнӑ. Халӗ пырса кӗнӗ вырӑна йӗркене кӗртеҫҫӗ. Асфальт сарнӑ стенасене сӑрласа илемлетнӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра кунта йывӑҫ тенкелсем вырнаҫтарма палӑртнӑ. Проект хакӗ 14 миллион тенкӗ. Хула хыснинчен 10 миллион тенке яхӑн уйӑрнӑ. Ыттине Лакрей вӑрманӗ хывнӑ. Ҫитес ҫулсенче кану вырӑнне илем кӳрессипе малалла ӗҫлӗҫ. Шупашкар администрацийӗн пуҫлӑхӗн ҫумӗпе Алла Салаевапа Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗ Леонид Черкесов паркӑн сӑн-сӑпачӗ ырӑ енне улшӑннине, ҫемьесене канма тивӗҫлӗ майсем тунине палӑртрӗҫ. Парк ӗнтӗ ҫултан-ҫул илемленсе пырать, хитреленсе пырать. Ҫӗнӗ те ҫӗнӗ аттракционсем ҫак паркра хутшӑнса пыраҫҫӗ. 550 ҫул тултарнӑ тӗле ҫак парк татах та илемлӗрех пулать. Проекта 60-мӗш ҫулхи паркӑн сӑн-сӑпатне тӗпе хурса хатӗрленӗ. Мӗнле авалтан пулнӑ йывӑҫӗсене, илемлӗхне ҫак паркра хӑварнӑ. Ҫак ӗнтӗ вӑл ытти парксемпе танлаштарсан Лакреевский паркне татах та лайӑхрах теме калама пултаратпӑр. Николаев паркӗнче те хӗрӳ тапхӑр пулать. Кунта чечек йӑранӗсене ҫӗнетме, ҫулсене йӗркене кӗртме йышӑннӑ, тӗрлӗ кӳлепе вырнаҫтарма палӑртнӑ. Кану вырӑнне «Деревяшки» мультфильмри тӗп сӑнарсем илем кӳрӗҫ. Кӑҫал паркра ҫӗнӗ аттракцион вырнаҫтарнӑ. Ача-пӑча туй каруселӗ. Кунта чи пӗчӗккисем виҫӗ ҫултан пуҫласа ачасем ярӑнма пултараҫҫӗ. Ҫавӑн пекех кунта ҫуллахи сценӑна пӑсӗҫ. Юхӑннӑскер хӑрушсӑрлӑх йӗркисене тивӗҫтерме пӑрахнӑ. Унсӑр пуҫне кӑҫал паркра хушма 16 видеосӑнав камери вырнаҫтарнӑ. Кану кӗтесне ҫӗнетме хула хыснинчен 3 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Кунта ӗҫлекенсем ачасен канӑвне ҫӳллӗ шайра йӗркелеме тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫав тӗллевпех ҫулла театр, парк проект пурнӑҫланать. Чӑваш драма, пукане, ҫамрӑксен театрӗсен артисчӗсем хӑнасене тӳлевсӗрех спектакльсем кӑтартӗҫ. Унсӑр пуҫне мастерилка студи ӗҫлет. Унта ачасем хӑйсен пултарулӑхне туптаҫҫӗ. Чи пӗчӗккисен юратнӑ ковчег чӗрчун кӗтесӗнче вара савӑнӑҫлӑ пулӑм. Нумай пулмасть кунта пӗрремӗш хут пӑлан пӑруланӑ. Ҫӗнелнӗ парксене Шупашкарсемпе хӑнасем хаваспах килсе ҫӳрессе шанаҫҫӗ хула влаҫӗсем. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Виктор Степанов.